Fokupers organiza semináriu kria koneksaun ho parseiru importante husi governu no emprezáriu ba programa reforsa hamutuk ho dezenvolve ekonomia. Semináriu koneksaun ho parseiru ne'e hala'o iha salaun Fokupers Farol Dili, kuarta-feira loron 19 fulan Outubru tinan ne'e. Fokupers rekoñese NGO sira mak implementa polítika no bazeia grupu vulneravel. NGO sira-ne'e, vamos programa NGO sira-ne'e implementa programa iha vida polítika ou violénsia bazeia ba jéneru, sira-ne'e ita implementa. Ida tan maka ita implementa mós orsamentu ne'e, ita uza mós ba iha grupu vulneravel sira. Grupu vulneravel sira-ne'e ita la implementa ho programa ida rotativu. Ida-ne'e ita fó sai iha média, depois grupu vulneravel sira, hanesan grupu vulneravel sira, sobrevivente sira, grupu laek sira, entaun sira maka kria grupu, depois sira hatama proposta iha sei. Ida-ne'e sira kolabora ho autoridade lokál sira, xefe suku, xefe aldeia, administradór postu, depois asina sira proposta depois hatama iha sei. I atu dehan de'it katak iha tinan ida-ne'e, ita iha orsamentu 300.000 dolar ohin. Ita iha totál grupu hamutuk 135. Ida-ne'e husi grupu 135 ne'e iha NGO neen, inklui mós iha grupu vulneravel hamutuk 14. Nia deklara iha implementasaun programa presiza elabora ho autoridade lokál, ho xefe suku no xefe aldeia. Tuirmai, hetan aprovasaun proposta husi administradór postu administrativu. Tinan ne'e prepara orsamentu dolar amerikanu 3.000 ba kada grupu, totál grupu hamutuk 135. Sá rekomendasaun mak tenke fó ba iha mandatu tuirmai? Next. Ha'u hanoin ida-ne'e ohin ha'u hato'o tiha ona, bele ba tuir de'it. I ida-ne'e mak strategic framework AMTL nian. AMTL nia vizaun loloos maka hakarak sai referénsia exelénsia ba iha negósiu no atu dezenvolve ba kresimentu ekonómika ne'ebé mak lidera husi feto. No misaun AMTL nian mak hala'o advokasia, hala'o promosaun, empoderamentu, no sai parseiru ne'ebé konfiavel. I valór ne'ebé mak AMTL iha mak asertivu, empoderamentu, motivasaun, trust, konfiansa no mós leadership. I ohin, hanesan ohin ha'u hateten ona katak strategic objetivu AMTL nian, ne'ebé mak tuir planu estratéjiku AMTL nian rasik mak pilares lima, i pilares lima ne'e mak sai baze, mak prinsipál liu maka organizational strengthening, haforsa instituisaun. Atu instituisaun ne'e iha forsa atu bele empodera ema seluk, instituisaun ne'e rasik tenke forte. Entaun, ida-ne'e sai prioridade estratéjiku AMTL nian, ne'ebé mak ami halo ona prosesu lubuk ida para iha parte ida-ne'e, atu harii organizasaun AMTL sai organizasaun ne'ebé mak forte tebetebes, karik AMTL antes ladún iha, ema ladún hatene saida mak AMTL, sá mak AMTL nia servisu, ida-ne'e mak ami buka atu muda para ema hotu bele hatene sá mak AMTL, funsaun husi AMTL no servisu saida mak AMTL sira bele halo, AMTL bele. Antes ne'e, identifika uluk grupu ne'ebé mak hetan fundus. Hafoin hetan fundus, NGO sira sei diskute kona-ba preparasaun utilizasaun orsamentu. Fokupers sei enkoraja grupu sira atu servisu hamutuk ho NGO nasionál sira, hodi hetan informasaun adekuadu ba implementasaun projetu. Reportajen Setelinda Bragança, Guida de Jesus, Televizaun Timor Post.